Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 6, versikulo 11. Ngam sika, kas maysa a tao ti Dios, masapol nga adaywam dagitoy. Ikagumaam, asurutan ti kinalintag. Tinadyosan a biag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos, kan kinataknang. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, kan biag. Ay na Edna, anya pa lang amin ter aramidam. Tutupa mo ni Efren, tapno saan kan naglaklako dito'y bakery. Di kan agsan na ay akasta. Basta ti panunutom ngamin, kat yaon na ka itirigat. Kat addan katulungam amang yaon kadagiti anak mo itirigat. Veron, Alakit din. Tutupamon. Sayang. No siyak lang ti kayat na. Ay, talaga sumurutak kan kwa na. anya, Wan iso nga ron ti makayaon kanya kitirigat, di iso ti sumurutak. Panunutom ti imbagak Edna. Pagsaya atam mutlaang. Ay, kumatagag man iti panpisaryaw. Ala, lakwa mo day talakay. sige. Nakaluto ni nanang yaw iti pangrabyan tayo. Gimatang akon itinaluto asidaan, tatang. Saan lata ko man anak? Saan ang nasaya at numaminsan dagiti magatang iti restaurant? May mayat mutlaang no datayo amis mo ti agluto iti sidain tayo. Nadalos ti ginatang ko, tatang. Ala. Ingka nga rodan ipanidya kusina, ken tulunga mo ni nanang mo nga agidasar. Tain nakriingan dagiti anak mo. Tanay, nakaturog dan. Wan, tatang. Itay kapay laang dito'y balkon, anak ko. Api adi kapay laang maturog. Kat nabambanog ka nagapo iji bakery a pagpapayam. Kwa, nanang. Ada ipagpagatang di grade 4 nga anak mo, Edna. Gumatang ka kano iti baro a sapatos na. Tanadadaon lang di sapatos na. Nanang. Pampanunutak pa iti pagbayad tayo iti abang tayo. Nala, bay amon. Ta siya kung ti gumatang iti sapatos ti anak mo. Agurnongak. Ornongak ti amin amaganan siyak iti panagsursur ko iti natang. Nanang. Ta jenat gedan ni tatang mo. Iti isusurot na anak karpintero. Kat naigatang iti bagas. Kan naibayad iti silaw kan danom. Nala, ingkakot maturugan anak ko. Nanang. Nagrigat lakit dimutan ti panagbiag tayo. Talo ti anak ko. Sakit pinanawan na kami pa iti amada. Awan ti katulungak ng trabaho. Ala, saan abalin? Agyan kami na kada kayo. Tagtitinulong tayo. Wan, nanang. Adalata kaasi ti Diyos kada tayo. Kan may saan tayo mo't amaaw-awanan iti makan. Nga oray pa'y pasig anatang tisidsidaan tayo. Ngam tinapatag, saan tayo nga agbisin. Wan matkat di, nanang. Uray kasano tirigat tayo, kat saan tayo nga agbisin. Kat ikagumaan milat tati tumulong ka ni tatang mo Tapno saan ka onay amarigatan anak ko. No kumata saan na kayo a pinanawan ti asawam. Saan ka kumaunay nga agrigat akasta anak ko. Saan nabalin, nanang? Ikarigatak lat ti manggad para kada tayo amin. Mama, manon atawan a pinanawag da Edna ken dagiti anak mi. Anya ko ma. Nagsina kami matan kin ni Lisa. Gaputam mo yumat, mama. Kwarta lagayam ti kayat na. Ay, saan mo ngay panagip ti Just kaya babae? Kayat ko asublyan da Edna. Maag ka din. Dayjay, anak korkor apay-pay nga marabutit ti kayat mo asublyan. Kaasimot dagiti anak ko, mama. Saan amabalin? Tinungpal kayo idi, mama. Ultimo sustento para kadagiti anak ko. Ket impaidam ko. Taday ti pagayatan nyo. Ngem nakaikad din akon, mama. Sublyak dagiti agiinak. Mayat kayo man wenno saan. Jack
Kayat dayjay nga Edna. Aglaklako laang iti tinapay. Ha! Saan ang mabalin? Ikarit kan ka, Edna. Saan ka to baybayan? Yes, sir. Ore at asawa kan anak ko. Ipaay ko lang tati pagrabungakan ka. Karaman matanda kita anak ko. Napintas ka, Edna. Napimpintas ka lang ni bakat ko. Kat talaga nga gayatak ka. Efren, Ikarit. Ayatan kan ipadag ka. Kat oray saan ka nagtrabaho. Taikan ka mat iti kwarta mo iti binulan. panunutak anaimbang, Efren. Ngam no ita, sa anak pa'y ama kaikadam. Anya pilang tar aramidam ngay Edna. Sige kit din. Agbalin kan adon niya no kasta. Agasem, binulan ng ikan na ka iti kwarta? Ay, di pa ilasyak nga minti kayat na. Veron, Gondaway mo day ta makalungaw iti rigat. Agasem, may sa abak nang agimatang laidi iti tinapay dito'y bakery. Ita, nakayawan kan ka. diyak makaikadang ita, Veron. Kan maysa, adda pa nagbuteng ko iti Diyos. Amok mat abasol day ta no bilang. Adula amin day ta. Veron, Alakit din. Kwarta daytan, Edna. Tutupam kit din tapno makalungaw ka. Sayang no paluspusam. Wan, anak ko, saan arumbang atutupam day taagayat kan ka? Gaputa agpada kayo mat nga addaanan iti pamilya. nanang, Day tagayam ti pakariribukam, anak ko. Isumat lagayam amadlaw ko iti kalabas, akas lang mariribukan ka. Day tagayam mo ti parikot mo. nututupak ni Efren. Ikanak iti balay, nanang. Anya, anak, na materyalan laabanag dayta. Saan ko maaday ta laabanag di pagbasulam, anak ko? Surutam ti kinalintag, tinadyusan abiyag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos kan kinataknang. Nanang, Saan ka apasulisog iti pirak day tabak na nga agayat kan ka? Gaputa basol ka laeng. Day off mo intun biga. Sigurado, ag-date kayo ka ni Efren. saan, Veron? Saan ko atutupan ni Efren nga oray pa'y baknang? Anya, sayang mat. Awan ka di panunot mo. Basta diyak kayat, Veron. Oh, amang ano iso daytan. Ada nagsardang ako tsa iti saan unay nga adayo. Veron, Oh, dayjay. Rimwaran. Ni, sa bali mat. Umayla siguro gumatang iti pandesal. Arnold. Kumusta ka? Kastoy, marigri ka lang. Apay ka di ang nagpakita ka kanya. Gaputa kayat kayo ang makita kadagitan nakta. Anya, Nakaamirisak, Edna. 5 atawin abinaybayan kayo kadagitan nakta. Katnas ka na masunitag tinagpasulak, kan nagkurangag kada kayo. anya, Edna, pakawanan na. Ngamsapel ako ma, tay kan nakitigundamay. Tapno may pakitag ti kinapudnok ita kada kayo nga giinak. saan anas ka nga agsinobyan ta, Arnold? Diyak kalikaguman na ita. Gaputa ang mukha sa anak matlaang analaksak. Gaputa sa anak akayat ni mumam. Di kayat ko lako. Kat saan mo abaybayan na dito upin. Ipaay mo ti kasapulan ta. Ngam di namat kayat asawan nga alaong ida iti dandam. Tadyak mat itulok akas ta ti mapasawa. Saan, Edna? Di kayat ko, mabukal tayo asa nga pamilya. Arnold, Awan bibiyang ko kinimaba. Nabayagan ang nagtungtung palak iti pagayatan na. Ang amno ita, ti pagayatak beteng ti masurot. Arnold, Edna, kayat ko ang makita dagiti uping. sige. Saan ko ida nga ipaidam kan ka? Alangaran, ibusentan dagiti in order ta. Tamapanta iti ayanta.
ken agpa-take outak iti para kadakwada. Sige, no dayta ti ko na. Apay nga itala nga makita da ka, tatang. Pasensya kayon anak ko. Gaputan na panak iti adayo. Itala nga makita ka, tatang. Ala, saan kayo ngagdanag? Gaputa manipod ita. Agdidin na tayo aminen. Yehey! Ikarik day takada kayo anak ko. Saan kayo napanawan pa'y? Amom Arnold Barok. Nuko naem ngagsinublian kayo iti anak may. Ngem panawam tumetlaeng. Pangaasim ta saan lakuman? Awan anyaman na kada kami, nga oray saan kayon nga agsinublian. Nakaikadeng akon, nanang, tatang. Saan kon apanawan ti pamilyak? Amuyo kadino kasano ti ragsak ko idi makitak dagiti anak mi. Sobra ragsak, nanang, tatang. Iso asaan ko idan apanawan pa'y. Ikarik day ta. Wen tama nga no manayunan manen ti anak yo. Ngem pagamuan, tapumanaw ka manay. Di ka asin tumanen ni Edna. Saanin ang mapasamak day ta, tatang? Agbyag kami ang naragsak. Ket awan ti makalapad iti day ta. Dayto ti ko nakasorpresa kada kayo, Edna, anak ko. Oh, ayat ti makunayo. Nagpintas abalay, tatang. Dito tayo kadingagyan, tatang. Wen, anak ko. Ginatang ko daytoy apara kada tayo. Oh, anya ti makunam, Edna. Awan ti makunak, Arnold. Kat naragsakak unay. Ay, agyaman ak no kasta. Ket ita, dito itayon nga agnaed. Apayakas Twitter aramidam kanyak, Arnold. Sinupring nak nga inaam. Saan ka kadi amaragsakan ang nakakita ka dagiti apom, mama? Saan ko ida kasapulan? Mama, apay kadi akasta kayo. Pakabasulan kadi unayin ni Edna ti kinakurapay na. Imbag tamom. Apay kadi asaan kayo ang makaawat, mama? Saan kadi akanayon kayo ang makimisa? Kanayon ti panaglualoyo kadagiti amigam. Ngem apay akasta ti ugalim, mama. Anya. Awan ti asiyo, mama. Awan asim iti pamilyak. Sa dino ti ayan ti ayat ken ka, mama. Ti makunaan na Diyosan abiyag. Ladingitek, mama. Ngem ti pamilyak ti ayan ti ragsak ko. Saan ket asabali a tao. Ket kanito matentap no kadinnak ida. Numaaklon mo ti pamilyak. Pagyamanak unay dayta, mama. Hanggang no saan. Awanan yaman na. Di kagdanag, Arnold Barok. Tada kami nga gasawa ti agbalin ang babaunan nyo dito balayaw. Pagserbyanda kayo. Napigsa kami pa'y may. Mangala tayo iti babaunan tayo, tatang, nanang. Ay, nasaanan Barok, da kami latan. Kabaulan mi pa'y matiag trabaho. Wen met Barok. Uray saan kayo na mangala iti babaunan. Ala, adda-kada kayo deta, nanang, tatang. Arnold, numabalin. Kayat ko ti mangipatakder iti pwestok iti abay to'y balay. Kayat ko ti agdait. Ah, Dayta ti pagismak. Ngam sa anak laan na ikan iti gundaway. no agdait ti kayat mo, sige, apay kit din na saan. Patgan ka. Ay na, Edna. Kita man lang agpaysoan niya. Aglaklako ka lang idi iti tinapay. Itaad ang dress shop mo. Wen dayto'y mat atalaga ti pagismak. Ay na, nagpipintas dagiti nakahangar abadbado. Sika ka di tinangdait ka dagita? Wen asino kumapay? Umay to alaan dagiti nagpadait. Uy, nagpipintas, Edna. Agyaman nak. Kat, kumusta mo tibiyag mo ita? Nasaya at mat. Naragsakak iti biyag ko, Veron. Kanayon ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa na bukal matlaang ti pamilyak. Ay, uwan gayam. Sorry Ngamin, sinugsugsugan ka idi. Tapno tutupam ni Efren abaknang. Nagbidutak gayam. Saan lagayam akwarta ti kaskanan? Pudno dayta, Veron.
Saan aday tatikas kanan? No di kat tina Kristyanuan a panagbiag. Wan, Edna. Nakaamirisak mo ton, idi pa'y laang. Husto ti kunam. No anak na ka ti Diyos, liklikam nga ro dagiti saan ang makaayayo kan kuana. Kat dagiti nasaya at laang tiing kaaramiden. Veron, Naamiris ko daytan, Edna. Iso nga ita, kastan ti aramidek. Ti agbalin a nasaya at atao, iti imatang ti Diyos. sige, agmerienda kayo pa'y, senyora. Pangururayan nyo kini Arnold. Adda ngamin inasikaso na iti negosyo na, kat nasapa arimwar. Kasta ka di. Kat dagiti ubing. Napandan nag-eskwela, intulod ida ti amak. Kasta ka di. Ibagayo laang no saan nyo akayat ti impasangok a merienda, senyora. Tasukatak. Ibagayo laang ti kayat yo ta iso ti alaa. Okay dayto yan. Kayat ko dayto a merienda. Nadamag ko nalaing kang agdait. Uwan, senyora. Nalaing ka kading agdait iti ap-ap ti kama. Kansupot ti pungan. Uwan, senyora. Dagita ti paglaingat. Sige, iaramidan nak nga rod. Kan di kagdanag. Tumulungak, tapno ado ti agorder kan ka. Padakkelenta ti shop mo. Kat manipo dita, mamamatan ti iawag mo kanyak, Edna. Nalawag ka di. Uwan, mama. Uwan. Urayak dagiti apok, takayat ko ida makita, kan makasarita. Uwan, senyora. Mama. Iha, pakawanan nak. Namiris ko tinako na kanyak ni Arnold. Nga awan pa'y serbi, ti kanayon ko apan nakimisa, kan panaglualo. Gaputa saan mo't amakita da ita, iti panagbiag ko. Iso amanipod ita, agbalbaliw akon, iha. Para da ita iti pagsayatak, kan para kada tayo amin. Iti kasta, naragsak tayo nga aglalangan. No sika kat may sa tao ti Dios, naskan nga rod nga ipanagnag mo dayta iti panagbiag mo. Adaywam dagiti saan anasaya at akababalin, kat agbiag ka kadagiti sursuro ti apo anamarswa. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Liag. Insurat para iti radyo ni Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay na imbag nga oras kada kayo